mustika hirup mah sadar. Mustika hirup mah sadar. Sadar. Karena mahal. Kunaon teu sabar teu ikhlas. Sabar aya batasna, ikhlas aya tuntungna. Contoh, ketika urang boga penyakit, 1 kali penyakit nerap, urang sabar, 2 kali sabar, 3 kali sabar. 10 kali 100 kali mah urang bakal ngomong, aduh nah itu kacida-cida teh penyakit kan heuh tawa urang. Berarti sabar aya. Like, comment, subscribe. Lamun hayang sukses, urang kudu paham, urang kudu narima luang paham kepada orang, tuluy urang kudu paham ke orang tersebut anu telah dinyatakan sukses, tingkah lakuna ucapna teh perlu dipaham. Semoga paham. Tahu ningali sukses na unggul. Ya, gitu. Paham luan paham. Oke, bakal ngabulat jadi kapaham kurang. Setelah kapaham ya tunggu kesuksesan, cuman kesuksesan teh seiring berjalannya waktu. Nah, didorong-dorong jam dinding didorong-dorong. Ayo, jam 10, jam 11 mah aja pulang. Tapi kun jam 12 sampai mana ada. Tapi dituturkeun aku urang. Putrak jamna. Ini sudah maju ke sana. Mungkin tapi karena jam 12 mau nggak ada. Jam udah. Tuturkeun heula. Bisa wae nya. Jam 7 ke diputer ke 12. Bisa gitu. Cuma kalau ada. Orangnya bisa didang-danan. Bisa. Seperti orang sukses. Tapi isinya Bisa. Ya itu seperti itulah kehidupan dalam dunia tidak uplah wanita pakuran teu aya hiji perkara anu teu dibereskeun ku Allah kan seiring berjalannya waktu. Masalah anu kamari sakitu berat mah seiring berjalannya waktu beres, cuman Allah geus nyiapkeun deui masalah nu anyar. Begitu orang keur ngalami masalah nu anyar, masalah nu kamari mah poho we. Padahal berat cik urang nu kamari. Tapi ku waktu dijawab beres, Allah nyadiakeun deui nu anyar. Beres tanu anyar teh bakal dibereskeun ku Allah. Dan Allah bakal nyadiakeun deui nu anyar. di hidup itu memang tempatnya bermasalah. Yang itu bermasalah mah aman gitu gini aya di masalah di situ. Kadang-kadang orang besok ada nerima masalah anu enak ke dihadapan. Padahal bakal dibereskeun ku Allah kan, terus beres nata bakal datang di masalah lain. Disebut lagi mengenai tempat ujian dunia. Itu langsung tempat di salah tempat yang senang di dunia, dan ujian di dunia. Ya, buat brother and sister pila dimanapun anda berada, kita sekarang sedang bertemu dengan seorang Ustadz juga Mubalik Akhilafillah yang biasa dipanggil Maskur, adalah Ustadz Jretno. Ingatlah bahwa kalau kita ingin sukses sebagaimana Qaidah mengatakan, man nadhar ila bidayati rijal sawra siddiq wa man nadhar ila nihayati rijal sawra jiddi. Ketika kita ingin sukses, jangan sekali-kali kita melihat kesuksesannya, tapi lihatlah man nadhar ila bidayah, lihatlah awal perjuangan kesuksesan tersebut. Kalau kita bisa mengikuti alur, melihat histori, cerita, biografi orang yang sukses, yakinlah Qaidah mengatakan man salaka ala darbil wasola. Barang siapa seorang yang berjalan di jalan orang-orang yang sudah duluan sukses, maka wasola, pasti kita akan sampai kok seperti mereka. Gitu saja. ya.
tepat sekali ya Teh. Perjuangannya bagaimana ini di alam dunia ini? Yang jadi masalah tuh kita sering buntu jalan, frustasi. Kemudian mun budak ora sepertos abdi kayakna cepet giliran itu tercapai teh udah gitu. Nah itu solusinya kumaha eta teh. Aduh. Ya seperti da kahirupan masa pertos tangkal gedang dipelak lalu naik ya semakin naik terbahan angin semakin kencang semakin tinggi tapukan gedang semakin kencang carana ya gedang teh sampai dari buahan karasa amisnya gedang tapi kakak nikmati lah ulah kebagian ngilutan warna bungkul pas panen teh berarti didinya ketika gedang dipelak itu diberak tangkoslah diberak teh mau keluar mau ke susu diberak teh ku bangsa guru tai ayam tai leman bangsa ya itu merupakan berak ketika cacian makian nyaci maki nu ngahina nu ngarege eta teh berak anu bakal nyuburkeun tangkal gedang duki jangkung terpahan angin kaler kidul kulon wetan ti orang tua ti nu bapa ti mitoha ti tatangga ti dulu ti beraya teh angin angan wayana akar kudu kuat akar teh jalurna heulahanan tilu nu hiji mah tembus langsung ka Allah jeung Rasulna eta akar pancer anu utama anu tilu di luhur mah doa ti nu bapa doa ti mitoha doa ti jadi guru eta terus sampai berbuah ketika akar kuat berak terus-terusan gedang kudu sabar nahan eta tayu bauna tayu doma bauna tayu hayam sabar da eta teh berak kege berbuah tapi dika berbuah teh beureuning salah bakal kasih ya kehidupannya gitu lah seperti gitu. Buat sahabat-sahabat hijrah bisa ngerti bahwa bisi Sunda ngerti yang tidak ngerti bahwa kesimpulannya hidup itu kalau kita contohkan mengambil daripada pohon pepaya, pohon gedang itu dari akar dipupuk dan juga kita harus sampai berbuah. Jadi apa maksudnya? Kita untuk berhijrah dari kejelekan menuju kebaikan itu gampang. Kita menanam gedang juga gampang. Yang susah itu bagaimana kita istiqomah menjaga gedang tersebut agar kita bisa sampai pada memetik kenikmatan gedang tersebut. Begitupun dalam kehidupan kita ingin sukses, punya cita-cita gampang, sambil mimpi pun bisa. Permasalahannya ketika kita sudah mulai menjalani kebaikan, sanggupkah kita menuai godaan, cobaan? Karena tidak ada satupun yang mengatakan ahli ilmuwan pertanian bahwa berak, pupuk itu tidak ada yang terbuat dari roti. Semua dari barang-barang yang pahit. Hanya lanjutkan terus hijrahnya, al-istiqomah baru min al-fil karomah. Itu ditanya. Ya, seperti itulah kehidupan. Untuk fenomena hijrah ini Ustaz, sekarang kan dia maksudnya loba jelema teh hayang hijrah. Cuma permasalahannya kieu. Yang asalnya usahanya lancar begitu terus hijrah rata-rata bangkrut. Nah, ieu persoalan. Rata-rata begitu rajin sholat malah bangkrut. Terus keluargana mulai ngajauh ya pastilah karena apalagi di akhir zaman itu kan Karena berpindah gaya, hartanya juga berkurang. Nah disitulah jadi sebenarnya ada sangkut paut gak sih antara ibadah dengan gak ibadah dengan harta tersebut. Jadi patokannya kan
orang-orang yang hijrah di sana itu banyak yang hijrah itu mudah, tapi kenapa begitu udah hijrah, contoh mau melepaskan diri dari perkara yang haram dan yang lain sebagainya, dari riba, akhirnya bangkrut. Nah, itu solusinya biar istiqomah tetap itu seperti apa? Jadi puasa sunnah wehnya Ya, bahasa Sunda, sunnah nah, ditarjim. anu nonton lagi orang Sunda sadayana sampurasun ujung kepala saya. Allah bakal menguji keyakinan seseorang ketika mau berhijrah. Hijrah nate nah karena Allah. Apa karena musiman? Nah, tak Lagi musiman. sekarang fenomena musim hijrah, padahal dari dulu ya hadisnya itu aja yang dibaca dan bukan taufik. Ketika hijrah nah karena Allah, yakin ketika berhijrah dari jelek karena bagus, oh jadi ambil itu seharusnya hijrah karena saya itu jadi bangkrut. Jadi bang, berarti rata-rata seperti itu kendalanya. Upami karena Allah bakalan diterima dengan ikhlas. Sadar berarti Allah menuju membersihkan. Anu tos kalewat menuju dibersihkan ku Allah. Bakal datang ke wadah anu anyar. Wayahna we. Itu hasil baheula teh ya kurang barokah. Dibersihkan sampai bisa diatur badan banyak. Insya Allah dengan seiringnya kesabaran, keikhlasan, lalu karena Allah bakal diterima dengan sadar dan mesti kahirup mas sadar, sadar Karena mahal. kunaon teu sabar teu ikhlas. Sabar aya batasna, ikhlas aya tuntungna. Contoh ketika urang boga penyakit, satu kali penyakit nerap kurang sabar, 2 kali sabar, 3 kali sabar, 10 kali 100 kali mah kurang bakal ngomong duh nah itu kacida-cida teh penyakit kan hayu tawa kurang. Berarti sabar aya batasna. Ikhlas oge sami aya tuntungna. Urang buktoskeun hiji jalmi nyieunkeun tulung ka dulurna, ku dulurna ditulungan ikhlasnya dari dulurna. 2 kali nyurkeun tulungan kene, 2 kali datang deui, 3 kali datang deui ditulungan kene. Ai ratusan kali datang deui mah aya minta tulung. Bakal ngawampong nyaman ka aing wae teh. Berarti ikhlas aya tuntungna. Tapi ketika sadar daya batasna, sadar daya tuntungna. Sadar. Mata mesti kahirup sadar. Diagnostika dalam kehidupan yang paling mahal adalah sadar. Sabar aya batasna, ikhlas aya tuntungna. Sadar mah aya batasna aya tuntungna. Jadi ini ngajinya ngaji tingkat tinggi, bab hati langsung dengan urusannya dengan kalau kita kembalikan kepada innalillahi wa inna ilaihi rajiun, kembalikan lagi kepada Allah yang menciptakan Allah dan juga diambil lagi oleh Allah, maka itulah kunci kesadaran. Bukan sabar, bukan ikhlas, karena ikhlas itu ada tungtungnya, ada akhirnya, ada ujungnya. Coba kalau kita sadar bahwa kita itu makhluknya Allah, diciptakan oleh Allah, dikasih ujian juga oleh Allah, sah-sah saja dong Allah memberikan cobaan kepada kita. Dan coba kita mintanya kepada Allah, Allah gak bakalan marah-marah, malah Allah yang nyuruh kepada kita. Salah sendiri kita memintanya kepada manusia. Itu saja. Umawi upami ujian, upami urang hijrah tina harina urang awon. Karena saya ternyata justru Allah bakal langsung diuji. Sebab Allah bakal uji sebesar mana keikhlasan rek hijrah nata karena Allah atau karena memang rek ngilu raramean wae. Karena manusia. Musiman. Oleh karena Allah pasti diterima dengan sadar. Ya, sadar we
Sebab aing teh baheula bebas bunga gitu kieu kurang kumaha akhirnya diuji waktu hijrah kana bener ternyata ieu kehidupan tak timbul dia bakal sadar. Sebagaimana sabda Kanjeng Nabi Muhammad SAW bahwa ujian untuk seseorang biqadri imani, ya Allah itu akan menguji seseorang sesuai dengan kadar keimanannya. Justru kalau melihat ungkapan daripada kejelasan dari Pak Ustadz barusan, semakin kita diuji oleh Allah, justru semakin kadar keimanan itu tinggi. Tapi semakin kita tidak diuji, perlu pertanyaan dalam diri kita, apakah kita masih diakui benar-benar hambanya Allah, ataukah kita jadi hamba Allah yang dianaktirikan? Ya nah, rumus hirup, Rumus hirup ya. kehidupan Tadi lamun sakumaha hese ge matematika beunang rumusna mah genah dah. rumusna tadi teh kembali terapkeun dina kehidupan urang teh paham luang pahamun insyaallah mun tilu eta diterapkeun bakal kapaham jalan kehidupan bakal kapaham. Paham datang di urang, luang paham datang di batur, pahamun urang ningali ka batur, tingkah laku batur teh pahamun urang, insyaallah bakal kapaham ku urang kehidupan. Jadi kunci tertilu ya. Terus supaya nikmat hati kehidupan. Nah, ya itu kadang-kadang kan untuk secara dohir bisa maksakeun, hati kadang bertolak belakang eta masalahnya. Urang hirup dalam dunia sareng jalmi mah, sareng jalmi. Ya. Ragam teu nyalira urang. Ya. Sosial teh jeung pada jalmi lah. Didinya diterapkeun anak rasa, perasaan, silakan perasaan. Jadi perasaan. Pemi diterapkeun eta bakal karasa nikmatna. Rasa kalau orang nilai waktu eta urang aji rasa, perasaan bakal karasa nikmat. Banyak pantengin terus channelnya Al Jazair Fiti, ayo hijrah biar hidup lebih indah. Satu deui Ya. baca babacaan insya Allah bakal kebaca. Ini indahnya bahasa Indonesia itu. Bahasa Sunda itu seperti ini. Satu kata salah itu bisa mengandung makna yang Jadi, lain-lain. baca babacaan insya Allah bakal kebaca. Atur nuhun obrolan hangat sareng warsa Ki Pelor Muda barangkali karena majlis murid sana ke salam daya pelor atur nuhun terus sasumpi. Abdi atur nuhun pisan nasihat waktu kalau bincang-bincang buat teman-teman. Terus mah, Firman mah caranya deh